Udah. Nggak jadi dah mandi kamu sholat dah. Udah sih kok mandi gini setelah aja mati tadi lah. Sayang, tolong jamuan kain cek dulu sayang tuh. Payah mandi le cinta. Payah jamuan kain cek sayang. Minta tolong lah mak sayang mau baju. Tadi dia mandi sejak tadi dia menunggu boleh. Dah bini udah aku mau nyuci kain dah. Mau nyuci kain kalau nak dicuci kan awak pakai lah dah. Jadi udah. Lah. Aduh, pensaruang aduh orang. Mangecek je. Lah elok bini mangecek sayang. Jamuan kain cek cinta. Bekku hilang matahari le sayang. Ada mandi dulu itu dengan kok. Jamuan kain dulu baru mandi. Kalau mandi bekku basah baju. Jamuan gini. Lamuan dah. Dia mandi. Layamuan dah. Layamuan dah. Tagak cepet. Jamuan kain kah? Laden cucian jamuan lah cik. Nah lalu mengangkang jago lalu langsung mandi. Nggak mau deh itu dojo embeng kek. Banyak mana mah. Ada kalau nggak rapi jamuan kain ulang balik. Harus muek di tali tuh. Alay. Banyak mana. Dah. Payah balik stop. Mami tak tolong sih payah. Kiran dia mangan le dia mati lah jamuan kain.